Neli kakleng abang ke dak Hemaripo lo, Hemphu lo, binal mate hoso lo, hamala aning kang aning yangje. Ini si chepangreng ningkan hini kethom chepangreng mo. Aso ejon vet sala. An api-am ri pu handok si dokok mate. Joni nini theke an api pelo, angko ingthum nang ingthum amdelo. Aning kang jani la athema aso ejon vet mate. Lason e baru ta aning kang, ili ta akha pame, mane pathe pading long pen, pine chior pen, pine 1-2 toka poisa vang mene. Son mate. Oi, kalu, cheset dal ba alo ya de. Along hong ta de. Akhir chulok lo. Hello guys, lake antipi tama phak lo ke aso ejon vet he piging tu pigan lo ya. Alam ma hala kiphi apor hu di, mane chinine detlo, kok dong ning chinine detlo. Amat lasi chedom bob bob detlo, han nok jo si kiphi dam. Si baru na chinine atum lonte la, longhong aso anghor hu lo aso jai podok dok lo pene kok dong ning tho la lo pene aso. Okay, thik. Hello everyone, good morning and welcome back to my YouTube channel. Kadokave aphanta kardom, neli channel ne lang-un-ver atum aphan lapen kadokave Karbi Anglong arat aphanta kardom lo. Welcome back to my YouTube channel. Lasi pini abang ta motivation a-video lo, guys, kadokave atum aphanta nangvanpi. Labang ke, a-video abang ke lapuson henlo. Alam abang ke netipi dak ne-ik atum hem. Netipi apok lo, ne-ik apok lo. Hadak latum longhong chepangreng. Amat alonghong aso kedo abang ke non abang ke ejon vet. Alam abang ke pi apotlo pulote kiphi ahut mate kejai ahut abang langdun thekthedetlo, mane thek-un longledetlo. Lapen kachinine ajoine lo netipi atum ta, mane first lang mate lason longhong chepangreng pen aso kejai pu abang ke. Mane inut banghini thekserser longhong pangreng atum abang sarpimar atum nangthan mane longhong ke aso anghor lo mate phi pu dokdok lo pulote lake mane kok dong ning tho. Athema kok dong ning pulote pulo kok ke pulote latum aning hang aling si mo la kiphi apor lo pulote dam tap ret ti. Lasi kok dong ning, la kok dong lo pulote dak hem chethek-un longpo kejai kiphi ta lapen aso jon ko-an ma phai do, jon sirkep na jon kep na ba do-ong me-ong na, jon ta pare thithe lo tho. Si halaso netipi atum abang ta mane thek-un longledetlo ba chinidetlo amat ha nok ajo an si phi dam rong lo, ajo apor si phi apor ke jon kep bak do tho, longhong osomar aphai abang ke. Same chedom bob bob chedom bob lo sitame ejon abang ke koson e kupai me lo, aja lo same ejon vet lo alonghong. Lasi netipi pen ik ta aning duk lo, lapen aning ta kangpik le he, mane an cholana chepangreng mane laso alonghong aso mane pathe pading long pen lam ta chojor pen pine aning hang son ahormu pine chonam ilong te ba pine preng arvo le do same chupi long te pusi aning kehang kemang sitame laso ateng chun chedetlo kupai ave ajoine. Alam abang halatum ta chininedetlo he, athema kok dong ning pu ke. Lasi ne kadokave Karbi Anglong arat aphanta kethan ingtung ma chini ingtung abang lapu henlo. Nanglitum jongsi longhong chepangreng pulote aso anghor ba phi pu dokdok lo pulote lake chinine mo non pita mane kok dong ning tho hem adung malom. Pine ako arong long penai pine thengpi arong long penai. Pare mo phi jai lo same charjudun longpo lapen aso jon ko-an ma maphai same chinidunpo anpar ke, ili chinidunpo mane chedom bobi pusi system dai ilitum koridun longpo. Lasi laso video abang ke kenangsot lo, lasi kadokave nanglitum neli channel along nanghuri cheng lang pulote same channel subscribe noi, lason athak mesen mesen content a-video mate vlogs video neli banai ver, lasi lasonsi vanver, lasi subscribe noi lapen share noi laso video, lake motivation a-video lo. Kenangsot lo, lasi pini video la-an chotlo guys, lasi next video along le chetong nang. Video abang nanglitum like pinoi, comment pinoi lapen share noi. Tata, bye bye, thank you watching for my video.